Halo semuanya, Taca Hao guys, kita mau main di sini nih di Taoyuan Pasar Malam. Pop it, huh? Ini pop itu lucu banget. Coba. Beda dia. Ada orang ya. Ini beda pop itu. Iya kali. Cai dia semua. Hop. Ye, balik lagi. Wah, kau sa. Kau ini dia. Aha. Cai dia semua. Ah, cai dua. Ya, yo, cai dia. Capek dikit. Capek dikit aja nih, guys. Yo, ya, dikit lagi. Sekarang coba yang warna merah nih guys. Oh. Nope. 我試一下選包好。哦。啊,沒有選包到。喲?哎呀呀呀。這個lagi nih,一點點什麼個樣樣。這邊的機也大家。啊,也得不到不到。也得不到不到。完蛋,我到。給到到不到,你要不要一個 guys? Ntar kita unboxing di rumah ya. Mantap. Nih, jadinya kayak gini kali. Prima. Cara isal, tien-tien. Belum suai ya? Ih, ambil cek homen mah. Capit belakang ya. Capit belakang ya guys. Yo. Ya, itu dalamnya juga ada pop it-nya itu. Kita dapat angpau. Yo. 這個不太一樣。可以嗎?帥。耶,不行哦。為什麼沒有用帥的?好了,可以了。iPhone。Nope。可以?Yeah。這個手很大力。 很難喔，他的爪具，你給你啊，夾不到，夾不到，不用了，都很乖。爪子很有力，要不要打？後面要不要打？不用，已經打了。啊！他爪子蠻有力的，在外丟吧。 Gila! Beneran lo? Parah! Beneran bisa ke... Gila, beneran bisa keluar ya? Mantap! Gak mau cinta ya? Yeay! Kawa! Yo! Gila dia bisa... Bisa buang keluar dia. Yuk. Gila, ih hampir. Cai tadi kita lagi.
Alat kecil. Iya. Yo. Yo. 对，卡住啊！哎呦，太多了！拿到这个也换到这个。哎呦，有啊！哇，这个也是好东西，它有粉色，啥粉色的都好。拿什么油啊？加到一，哎呀，差一点，你给它，你给它来一个。 它卡到边边会卡，差一点。呀！啊！ 哟，一个垃圾，拿大便，对，拿大便，拿大便，这个也可以，拿过来，啊，怎么办？就这样。哎呀！ 哇，一撞！哎，啊！哎呦！但是没有脱。好爽！哎呦！ 要不要加这个当一下？这个牌子是星巴克。啊，有了，差不多。 比较重。对，有。有。 哟，哎，你扒了，帅啊，这个没有位置，不能，哎，哟，咦，卡住啊，玩的不，咦，卡住啊，玩的不。 好了哈，耶，这样子的，一定会考。哇，哎，160，你看了，他这个，耶，这不来，这不来，这不用看了，他这个特别好，OK，好，这样就不错了。你看，你先给我看，两个，你先给我看。 Starbucks，satu Hello Kitty。哦，kita dapat dua koper, yang satu Hello Kitty, yang satu Starbucks ya. Ini aku nggak buka deh guys, karena ini juga masih baru ya. Aku nggak buka, aku takutnya nanti kotor. Dalamnya itu ya kayak koper biasa sebenarnya sih. No, ini belakangnya dia dodonya ada kayak gini nih, buat tenteng. Nah, belak bawahnya begini. Ini kalau ini bawahnya kotak. Ini bawahnya bulat. No, gitu.
Jadi ini dua koper. Cute lah, kopernya koper kecil. Ini kayaknya buat taruh alat make up juga bisa. Terus kita dapet ini. Terbalik lagi gitu. Angpau. Angpau guys. Udah mau konyen. Oh, angpau. Coba lihat angpaunya kayak gimana. Ini banyak amat. Ada isinya nggak? Nggak ada. Ada giniannya guys. Ada ininya. Terus ada ini. Buat gandul-gandul. Nah, udah gitu aku mau unboxing yang ini nih. Squid Game. Ini lucu banget ini. Aku baru dapet yang kayak gini nih. Pertama kali nih. Buka. Guys, cute banget aslinya. Lihat tuh. Jadi ini begini. Asli ini kebaik ya. Cute. Coba aku. Ini ada 456. Ini cute banget. Ini lucu deh. Coba buka ya. Kita dari bawah aja. Guys. Lihat tuh guys. Ini lucu banget Squid Game-nya asli. Oh. Pop it. Tuh. Guys, jadi ini ke ayah. Ini lumayan. Oke? Okay? Guys, kalau kalian suka video ini jangan lupa di-like, subscribe, and share. Thank you for watching. See you in the next video. Bye-bye.